þegar Kanika var farin að halda og hún myndi aldrei geta notað útidyrnar aftur, gerðist það. Hann reyfist! Húra! Kakob! Jægkob! Kakob! Hann reyfist! Hann reyfist! Hann reyfist! Loksins! Loksins! Já, heiður þeim sem heiður ber. Húra! Húra! Því bámsi laus nú er. Taram, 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 taram. Þessi vonda vist hún hefur, alveg virka það er ljóst. Við sórum meið og sárri neyð að svelta hann og það tóst. Nú skal tóg og tósa hann og með trompi losa hann. Það kostar hefur kúr að kippa bámsa úr. Nú ein björn, gilt í björn, þú verður frjáls og frí björn. Og ekki verðurinn, þó að þér engi mörinn. Þar fer hann,